Wasa didok, popui, tu eporus. Asa marsahala saluhut haputusan dohot nasa parangen alaho manguluhon huriana. Ikon gabe sitiruon di organisasi nang partondion. Sukun-sukun ni sikola minggu. Marsahala do uluan di GPKB. Unang pitor murahita mambahen dapotna. Alay taida majo atik adong dosian tongani paditani GPKB. Nama roha pada mehon manang gabe jarum tomu-tomu. Jala mamelehon diri gabe hitelaho pada mehon di bagasan hada mehon nasitong. Molo dang adong be atong. Dohonon ni halakma. GPKB ima parpumuan ni padita naso marsahala. Balga situtu pakirimon ni ruas nang parhalado. Nanggo apala sahalak padita bangkit laho pasohoton parbadaan naso marha ujungan dope. Dang holan padita bawa nagabe uluan. Padita parompuan pe. Alani au panurat mamereng partikian 05 namasa di GPKB on. Di akka padita parompuan na olo gabe jarum tomu-tomu jalahite tu hasadaon. Unam nian gabe si suru-suruon ni uluana. Laho pabagason parbolat-bolaton. Molo adong dosa halai. Gabe tarbarita ma GPKB huriana parjolo na pabakiton epora manang uluan boru-boru. Anggiat ma. GPKB di uluhon eporus manang epora na marsahala. Naso maneanton jalapanean hasasegani huria. Maluma, oleh Christopher DBM Sianipar, Juli tahun 2024.